Maka orang yang fakir pada mencari ilmu dan kesempurnaan, padahai tiada baginya itu kebutuhan, itu seperti orang yang berusaha kepada pergerakan, ijak itu pergerakan berperang dengan tanpa senjata. Ureuëng fakir, hana harta, rencana mita ileumèe untuk tingkat kesempurnaan. Nyan untuk kebutuhan maksud jih, kon berlebihan. Untuk sekedar kebutuhan, ha? Hana. Nyan saban lagèe ureuëng muprang hana senjata ni. Pakon hana jadi jak beuet lé, hana péng, hana beulanja. Hana soe bi beulanja. Beutôi beulanja keu untuk ék mita ileumèe. Kon untuk kelebihan. Meunyoe hana kah hase cit. Keu butuh cit beulanja kan? Cuma meunyoe hana beulanja, ka butuh mita beulanja. Meunyoe sabe-sabe mita, ka keuh habéh-habéh kan? Maka harus teratur, bèk sampai habéh rezeki bak mita-mita rezeki. Payah peugah. Payah peuna format, nyoe éh na tanyoe. Maka sangat bodoh. Kadang-kadang kita sudah cukup tapi masih sibuk. Ka jeuet tapergunakan nyang leubeh berharga tapi mantong sibuk. Maka idéh teugeupeurunoe dalam ileumèe syariat antara apa? Kikir, tabzir, iktisad. Sederhana. Hemat, kikir, tabzir. Ikot konsep syariat. Peue mantong tacok tindakan harus na pertimbangan. Masa tanyoe hak jih, kan aneh meuseu tanyoe tapike keudroe. Nyoe ukuran-ukuran dek noe mau jih tanyoe hana sibuk lé. Ka jeuet tapergunakan maksimal untuk sempurna keudéh sampai trok u akhirat. Tapi tatamah lom sibuk nyang kon tujuan inti. Kan deuh tanyoe. Rugoe teuh. Lagèe meunoe aju. Ié ureuëng gasien apék-apot, ié ureuëng kaya apék-apot. Kan susah teuh kan? Teuingat meunan. Ka jeuet lah ureuëng gasien jih apék-apot, ya, hana piôh-piôh, si hana mampu pajoh. Ié ureuëng leubeh pajoh pih. Apék-apot cit kan? Pasti ada yang salah, ada tabzir di sana. Ha, maka geularang tabzir, geularang kikir. Nyan payah na ileumèe, maka geupeugah konsep lam agama nyang beutôi, jud, murah, kiban peumurah, kiban kikir, kiban tabzir. Meunyoe ureuëng Islam geupakai konsep syariat di dalam mengelola harta, na hidayah keunan gét. Nyan na saboh ileumèe cit. Tanyoe dak rusak, rusak akhirat teuh karena rusak bak kelola ekonomi. Terlalu beban, terlalu berat. Pakon? Hana akhlak cit bunoe. Nyan kan butuh ileumèe. Meusti jih ureuëng gasien beusama-sama droe ngon ureuëng kaya. Na ureuëng jih geuh até geubloe bajèe. Nyan ata laba mantong tinggai. Tapi na ureuëng geubloe pakaian habéh bangkai-bangkai. Man jeuet beusaban droe. Sehingga hana pat piôh keureuja dudoe. Kan bak jaga keseimbangan nyoe, nyoe. Nyan geukheun akhlak. Ha. Ada geukheun iffah deh, tahan selera. Tapi tahan selera nyan na adalah keseimbangan. Bak jaga keseimbangan nyoe, bak ekonomi butuh keseimbangan cit. Tanyoe kan jahan jaga keseimbangan. Peureulée keu modal ka takonsumsi. Peureulée keu modal. Hak jih jeuet tacok péng nyan, tapeulara leumo-leumo, tatamah leumo. Nyoe kon. Péng tapeuhabéh, leumo tapeubloe. Leubeh nyan keususah di lom aju-aju. Ya kan? Adak lam nanggroe lagée nyan cit. Meusti nanggroe tanyoe hana gét. Meunyoe taeu ngon konsep syariah, seubeuna jih cit tabzir dan kikir. Salah. Gét jalan untuk peuhabéh péng, kon gét jalan untuk mita péng. Sibeuna meunan, nyan tabzir. Untuk jak keudeh u Suzuya, paih lagak jalan. Ha, untuk jak mita péng lam glé, hana jalan. Dudoe peugah teuh rusak ekonomi. Pakon? Memang tabzir. I gob ipeugét, i gob nyan ka leubeh gét ideh. Peureuséh i gob isôk bajée két, kana bajée dalam, i tanyoe kon hana bajée dalam, sôk bajée két. Nyan tabzir geukheun. Lheueh tasôk bajée jai, tawé tangen. Hai ta-eu goe sôk bajée jai sit, tapi iduek moto lah sit meusu. Itanyoe ka itangen. Tapaksa sit sôk bajée jai. Cocok? Han cocok. Meunan sit nanggroe tanyoe, peunampilan peugah-peugah pih mutang mandum. Hai ka lagée ureuëng beulagak rumoh pih mutang, jumpa mutang, peusaban droe ngon ureuëng kaya jih. Ureuëng kaya jih adak imutang na ngon ibayeue. Kon mutang han ék bayeue, tanyoe ka lheueh tamutang han ék tabayeue. Tanyoe mutang han ék bayeue, lheueh nyan rumoh-rumoh payah peubloe. Bak peunampilan, keunan ureuëng peunampilan, peugot rumoh palagak-lagak, droeneuh peue ka peubloe pakon, ka bangkrot. Pakon? Karena konsep jih tabzir. Pakon tabzir? Han ék ikot konsep syariat. Ikot selera, kon ikot konsep. Han ék tapike nyoe untuk donya, carông kafé. Nyoe ikot konsep. Tapi keu donya jih hana trok u akhirat sagai. Padahai meunyoe ureuëng Islam geuikot konsep, donya-donya paih, akhirat-akhirat paih. Cuma sayang ureuëng Islam hana geuteupeue konsep Islam. Oke, jeulaih hai tu'oh seumayang, tu'oh jak seumeujid ka bèrèh. Boh nyoe tabeuet atra tanyoe mandum meuseu, nyan ka barô reundahan tabeuet. Hai tabeuet gob pokok. Meuseu hana tabeuet, na tateupeue. Tapi keu ka lheueh taseumayang ka bèrèh. Ladôm geuuko seumayang, geuuko agama bak musabakah. Ku lagak ibu Quran. Ha, ideh geuuko agama, meunang musabakah. Pane na keupeue teumeunang musabakah lam akhlak ndak bagus? Lam iman bermasalah, untuk apa penampilan? Tanyoe woe, teutamah agama pih woe penampilan. Ha, hai penampilan nyan gét, tapi syarat jih lagée hafai Quran. Nyan gét keu ureuëng nyang ka glah iéleumé peureulée-in. Nyoe peureulée-in hana glah, tahafai Quran. Hana sah seumayang nyan nyang geutanyong, hana jeuet tahafai Quran nyan hana geuseksa di uroe akhirat. Tetapi hafai, hafal Quran itu kelebihan. Kesempurna bagi siapa? Nyan bajée jah bak ureuëng ka na bajée dalam. Nyoe pakai dasi, bajée tan dasi. Hana janggal. Maka itu geususon teuk tahapan jih nyang beutôi, pakiban atra nyan. Dan seperti orang memburu yang mengkasat akan buruan bila janahit, seperti elang yang memburu, yang mengkasat akan buruan dengan tanpa sayap. Meunyoe geutanyoe hana harta untuk kebutuhan, meunyoe tanyoe tajak mita iéleumé dan kesempurnaan, saban lagée geupeugah elang ingin memburu tapi tidak punya sayap. Hana ngon peue, kiban jipeucrok buruan. Hana ngon ipeue, ka teuleuek bulée. Jadi semacam pendukung alat. Dan karena demikian berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ni'mal malu saleh lirrajulis saleh." Sebagus-bagus harta yang baik bagi lelaki yang baik. Seugét-gét harta yang bagus, yang saleh bagi lelaki yang saleh. Harta baik, bagus, berada di tangan orang yang baik, itu sangat bermanfaat. Karena akan menjadi kekuatan bagi kesalehan. Harta yang baik bak tangan yang buruk, hana gét. Apalagi harta yang buruk bak tangan yang buruk. Pakon tamong syurga gara-gara harta? Daripada pakon iron, hai gara-gara paih iéleumé, paih ibadat. Pakon gara-gara paih? Hana, gara-gara na dukungan harta. Berfungsi untuk harta nyan. Maka sangat tergantung, jih berfungsi tergantung tangan. Pada tangan siapa. Tangan yang baik baru menjadi baik apabila na hidayah Allah. Jadi hana peue-peue. Meupakan geuceulah harta karena persoalan orangnya. Watée mita harta, tenggelam ngon harta, tuwoe keu maté, tuwoe keu akhirat. Nyan nyang jeuet keu masalah. Ha, wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ni'mal aunu ala taqwallah al-mal." Sebagus-bagus pertolongan di atas takwa Allah itu harta. Harta juga menjadi penolong untuk bertakwa kepada Allah. Dan bagaimana tidak? Kiban kon meunan we. Dan siapa orang-orang yang diadakan akan harta, jadilah menghabiskan segala waktu pada mencari kebutuhan pokok dan pada mengurus pakaian, mengurus tempat, dan darurah-darurah kehidupan. Ureuëng nyang hana harta bak jaroe, habéh watée hanya untuk keubutuhan pokok. Lheueh nyan sibuk bak peusiapan beureh-beureh pakaian, hana pakaian, keuneuk seumayang, hana ngon tôb aurat. Hana pakaian sibuk. Lheueh nyan meunan si teumpat geuduek hana, keubutuhan hana. Teungoh taduek, teungoh tameuratéb, ka itôh ujeuen. Ka bulut tu dalam kan. Kadang-kadang hana paih, begitu angén, ka ipeupo rumoh tanyoe. Hai rumoh beugai broh meunan. Pokok jih bermasalah lah. Meunan cit keubutuhan-keubutuhan darurah untuk kehidupan. Habéh watée hanya cari-cari makan, cari keubutuhan pokok. Karena hana dukungan. Kemudian mendatangi bagi beberapa bagian daripada tersakiti, tusyghiluhu 'aniz zikri wal fikri, yang menyibukkan akannya daripada zikir dan fikir. Kadang-kadang nyang bak lam keupahitan-keupahitan keubutuhan udeb nyan, kadang-kadang rasa tersakiti, tersakiti hak batin geuh, bermasalah pikeran, bermasalah tuboh, watée sakét hana ngon ubat, méh-éh inan. Sehingga akhir jih bu, kiban tapikir berzikir. Han selesai masalah dan tidak terdafa atas persoalan-persoalan nyan kecuali dengan senjata harta. Jadi harta yang kebutuhan pokok inti nyan itu sangat mendukung. Ini persoalan jih yang merusak karena keinginan yang berlebihan. Nyan yang merusak. Kemudian beserta demikian, terhalang daripada fadilah haji dan zakat dan sedekah dan melakukan segala kebaikan-kebaikan. Ha. Nyan lé kebutuhan pribadi pokok, sangat mendukung. Meunyoe hana harta, hai kiban tapeubuet kebaikan laén nyang butuh harta, jak u haji, meuseudeukah untuk kepentingan membantu orang lah, lam hal kebaikan-kebaikan, kan butuh si harta. Ha, butuh harta. Meunyoe harta tapakai untuk kebaikan-kebaikan nyan mandum, itu kebaikan, enggak apa-apa. Maka ekonomi bagus itu butuh. Tapi jangan sampai pada tingkat melalaikan, mendurhaka, rakan. Jadi dua sisi. Saboh sisi baik apabila berada di tangan orang yang baik, saboh sisi jih menjadi racun apabila berada di tangan orang yang bermasalah. Tapi meunyoe bak jaroe ureuëng beuiman, gét. Meunyoe bak jaroe fasek, hana gét. Tergantung user jih. Ha, pada tangan siapa. Kalau manusianya baik, semuanya menjadi kebaikan. Meunyoe atra nyan kemakmuran na bak manusia yang tidak baik, maka akan menenggelamkan jih keu malapetaka akhirat. Melalaikan, mendurhakakan.